Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'dihi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. I'lamu fa inna asdaqal hadits kitabullah ta'ala wa khairul hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Na'udzu billahi minan nar. Qala Allah ta'ala fi kitabul aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akumun nadhir fadhuqu fama lidh-dhalimin min nasir. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah, tuan-tuan, puan-puan para jemaah, tazkir kita sebut insyaallah saya coba uraikan sepotong ayat daripada surah Fatir ayat 37 supaya menjadi motivasi kepada kita untuk mempertingkatkan amal ibadah kita, khasnya pada menjelang akhir umur kita, umur yang sewaktu dengan saya ya sudah 63 lebih, tak terasa. Jadi dianggap sebagai umur masa kecederaan juga. Karena Nabi sendiri mengatakan bahwa a'maru ummati baina sittin ila sab'in wa aqalluhum yajuzu dzalik. Biasanya umur umatku di antara 60 sehingga 70 tahun. Dan jarang sekali yang melampaui batas itu, lebih daripada itu. Kelebihan itu bonus ya, syukur kepada Allah Ta'ala ya. Jadi umur yang sentiasa berjaga-jaga. Itu adalah satu bab yang saya baca berkenaan dengan al-hathu 'ala al-izdiyad min al-khair fi awakhir al-umr. Itu galakan, dorongan untuk menambahkan, mempertingkatkan amalan-amalan kebaikan kita pada menjelang akhir umur kita. Firman Allah Ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akumun nadhir. Bukankah kami telah memberikan umur kamu panjang selama ini, yang mana tidak lagi beringat pada masa itu orang sepatutnya beringat, dan telah datang kepada nazir, yaitu pemberi ingat, pemberi amaran. Fadhuqu fama lidh-dhalimin min nasir, maka rasakanlah ya segala penyesalan kamu, dan tidak ada lagi memberikan pertolongan kepada orang yang menzalimi dirinya selama ini. Sebelum ayat ini sebenarnya diterangkan berkenaan dengan keadaan manusia dalam surga dan neraka, yaitu ayat bermula dari ayat 34. Dinyatakan bahwa apabila orang-orang beriman tadi telah diberikan balasan oleh Allah Subhanahu wa taala, dipersilahkan masuk dalam surga Allah Taala, mereka pun mengucapkan syukur, alhamdulillahilladzi adhaba 'annal hazan inna rabbana laghafurun syakur. Segala puji bagi Allah yang telah menghilangkan segala kesusahan, duka cita, susah hati daripada kami, dan sesungguhnya Tuhan kami Maha Pengampun, Maha mensyukuri.
alladzi ahallana daral muqamati min fadlih. Itu ucapan ahli syurga setelah masukkan syurga. Tuhan yang telah menempatkan kami di negeri yang tetap, tak akan pindah-pindah lagi. Selepas kita berpindah-pindah daripada alam rahim, alam dunia, alam barzah buat sementara, kemudian mahsyar, kemudian darul muqamah yang sudah kekal dengan kurnia Allah. La yamassuna fiha nasabun wa la yamassuna fiha lughub. Dalam darul muqamah ini tidaklah kami disentuh kepenatan, kesusahan, dan tidak juga dengan terasa kelesuan dan sebagainya. Walladzina kafaru lahum naru jahannam. Adapun orang-orang kafir, bagi mereka bahagian neraka jahanam. Apabila mereka meninggal, ya, dibalas dengan siksaan tadi. Di situ nyatakan la yukhaffafu anhum adabuha, tidak akan diringankan lagi azab yang sepatutnya menimpanya. Ya. Kadzalika najzi kulla kafur. Begitulah kata Allah, kami membalas setiap orang yang menentang, yang kufur. Kemudian sambung ayatnya nak tafsirkan ini. Wa hum yastarikhuna fiha. Pada ketika itulah ahli neraka tadi, ya, sama orang kafir ataupun orang-orang yang, ya, telah buat zalim banyak selama ini di dunia. Mereka berteriak sekuat-kuatnya. Dia mohon kepada Allah supaya dikeluarkan semua. Rabbana akhrijna na'mal salihan ghairal ladzi kunna na'mal. Ya hai Tuhan kami, keluarkanlah kami daripada neraka ini. Kami akan melakukan amal saleh yang tak pernah kami buat selama ini. Ya, baru menyesal. Maka Allah menjawab, awalam nu'ammirkum ma yatadakkaru fihi man tadakkar. Bukankah kami telah berikan kamu masa umur begitu panjang di dunia dulu? Tidak lagi beringat masa itu. Orang sepatutnya beringat. Dan telah datang kepada pemberi ingat, tapi kamu tak peduli. Fadzuqu, maka rasakanlah. Ya. Fama lizzalimin min nasir. Tidak ada lagi bagi orang zalim suatu seorang penolong pun, melainkan hanya Allah saja yang mampu menolong. Maksudnya sini, perkataan nazir ditafsirkan oleh Ibnu Abbas sendiri. Ayat awalam nu'ammirkum sittina sanatan. Bukan kami telah memberi umur kamu sepanjang ini sampai mencapai 60 tahun. Saya akan mengatakan umur yang kritikal. Nabi sendiri sekitar 60 tahun. Kalau Hijrah 63, tapi Masehi lebih 60 sedikit. Ya. Jadi nazir sih memberi ingat. Ada mengatakan pemberi ingat pertama Rasulullah SAW, membawa ingatan kepada kita. Basyira wa nadhira, membawa berita gembira, memberi ancaman dan sebagainya. Yang keduanya nazir ialah apabila sudah laju usia kita, kibarus sin. Ya. Ada yang mengatakan 40 sudah mulai itu. Ya, so itu sudah menjadi kebiasaan para sahabat, khasnya kaum Ansar. Apabila mereka sudah mencapai umur 40 tahun, tafarragu lil ibadah, mereka meluangkan masa semuanya untuk ibadah kepada Allah, bersedia untuk menghadapi, ya, alam berikutnya. Termasuk yang nadir asyaib, apabila sudah tumbuh merata-rata uban kita, itu sudah alamat itu. Ya, itu tanda dibagi oleh malakul maut, syekh. Ya. Tuan-tuan jangan risau datang uban itu. Satu rahmat, ya. Karena sesiapa yang beruban dalam Islam dalam satu hadis, maka akan menjadi nur, cahaya di hari kiamat nanti. Selama mana dia tidak merubah-rubah warna, ya, warna rambutnya tadi itu. Ya. Orang merubah itu takut ingat tua pula.
sentiasa nak muda dan seterusnya. Itu bahayanya sampai lupa mati. Ya. Jadi panjang umur, datang macam-macam penyakit, itu nazir semua ingatan kepada kita. Kematian keluarga kita, kematian jiran-jiran kita, sahabat-sahabat kita, itu nazir peringatan semua. Kita akan tak lama lagi akan berjalan sama. Ya. Itu ingatan daripada Ibnu Abbas. Ya. So itulah, maka menjelang akhir umur kita banyak kali berdoa kepada Allah. Tak payah minta panjang umur lagi dah. Kita tambah susah. Ya, panjang umur, banyak penyakit, tambah tua dan sebagainya. Patutnya kita minta, Allahumma ja'al khaira umri akhirahu wa khaira amali khawatimahu. Ya Allah, jadikanlah akhir umurku sebaik-baik, ya, akhir umur yang terakhir penghabisannya, dan sebaik-baik amalan aku penutupnya, amalan yang terakhir, al-khawatim, ya. Jadi yang wajib pada setiap manusia, khasnya orang Islam tadi, dia kata ayyahrusa fi akhir umrihi 'ala al-iktsar min ta'atillah. Ya, bersungguh-sungguh berkehendakkan supaya akhir umurnya itu menjelang akhir memperbanyakkan amalan-amalan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Terutama sekali amalan yang diwajibkan Allah. Ya. Dan juga membanyakkan istighfar, memuji-muji Allah. So apa panduannya terhadap diri Rasulullah sendiri? Apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya menjelang akhir hayatnya, yaitu ketika Hajjatul Wada, ya, selepas al-yawma akmaltu, ya, turun satu surah yang lengkap, surah yang terakhir turun, idza jaa nasrullah wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Ya. Apabila turun ayat ini saja, maka Nabi pun faham itu syarat buat tak lama lagi akan dipanggil Allah Subhanahu wa taala. Ya. Idza jaa nasrullah wal fath, apabila sudah datang pertolongan Allah dan telah berhasil menaklukkan kota Mekah. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, kamu melihat manusia mereka berbondong-bondong masuk dalam agama Allah. Oleh demikian Muhammad, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, itu nak ditafsirkan oleh Rasulullah. Maka bertasbih dengan memuji-muji Tuhanmu dan mintailah ampun Tuhanmu, karena sesungguhnya innahu kana tawwaba, Allah Maha, ya, penerima taubat. Jadi yang memahami turunnya ayat ini tak ramai daripada sahabat. Hanya di antaranya Sayyidina Abu Bakar dan salah seorang sahabat Nabi yang masih muda lagi, itu Ibnu Abbas dan Sayyidina Umar. Yang lain itu tak faham. Apabila Sayyidina Umar bertanya kepada sahabat, macam mana kamu memahami surah yang turun ini? Rata-rata ramai mengatakan, setelah kita mendapat kemenangan, Allah bagi pertolongan, kita patut memuji Allah, ya, bertasbih memuji Allah dan banyakkan minta ampun kepada Allah. Bila ditanya Ibnu Abbas, seorang budak kecil masa itu lagi, ya Abdullah bin Abbas, macam mana tafsiran ayat? Dia kata, pandanganku lain ya Amirul Mukminin, itulah tanda ajal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari Ka'bah. Jadi Sayyidina Umar mengatakan, sama dengan pendapat kita. Ya. Sehingga Aisyah mengatakan, sejak turunnya saja surah An-Nasr ini, Nabi membanyakkan bertasbih, bertahmid dan beristighfar. Ya. Sehingga kebanyakan Nabi membaca dalam ruku dan sujudnya, Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ghfirli.
Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ghfirli. Maha suci Engkau ya Allah, diserta dengan puji-pujian terhadap-Mu ya Allah. Ya Allah, ampunilah aku. Ucapan Rasul menafsirkan ayat tadi, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Bertasbihlah disertai dengan puji-pujian dan mintailah ampun. So itu berkata, subhanakallahumma wa bihamdika, subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ghfirli. Ada setengah yang mengatakan astaghfiruka wa atubu ilaik. Ya. Jadi bila Nabi membaca selalu itu, Aisyah bertanya, ya Rasulullah, sejak turun ayat ini, surah ini, surah An-Nasr, aku tengok engkau banyak membaca dalam sujud dan ruku, subhanakallahumma rabbana bihamdika Allahumma. Kenapa Rasul? Aku sudah bagi tanda oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya. Dibaca banyak-banyak. Jadi bermakna, ya, umur-umur demikian banyakkanlah istighfar kepada Allah. Ya, banyakkan istighfar. Ya. Innahu kana tawwaba, banyak menerima hambanya yang kembali kepadanya, bertaubat kepadanya. Ya. Sama ada diberi taufik untuk bertaubat terhadap kesalahannya lepas, ataupun diberi kesedaran, ya, bertaubat pada yang akan datang dan seterusnya. Ya. Yang maknanya membanyakkan tasbih, tahmid, istighfar dan sebagainya. Jadi umur kita, umur pensiun ini bukan pensiun sebenarnya. Ya, diberi peluang banyak untuk beribadah kepada Allah. Ya, banyak orang salah faham, pensiun betul. Ya, kadang-kadang masjid pun pensiun. Ya. Dan inilah peluang Allah bagi kepada kita untuk, ya, buat padat lagi masa kita ini sampai menjalan akhir kita. Sehingga Nabi menggalakkan kita melakukan kerja-kerja kebaikan dengan berbagai cara, ya, dikasrat turkil khair, membanyakkan kebaikan-kebaikan untuk mengisi sisa hidup kita selain daripada yang wajib tadi, ya. Contohnya misalnya membanyakkan kerja-kerja ma'ruf, kerja-kerja kebaikan. Karena Nabi kata kullu ma'rufin sadaqah. Setiap yang ma'ruf adalah sedekah. Apa yang dikatakan ma'ruf? Ay ma yata'arafu an-nas ala husnihi aw ma 'urifa fi syar'i husnuhu. Apa yang dikenali manusia tentang kebaikannya, yang mana memang dikenali dalam syara' itu ada baik, tidak bertentangan dengan syara', maka baik itu. Mana semua perkara yang boleh dijadikan ibadah kepada Allah adalah ma'ruf. Ya, nah, seperti tadi, kullu tasbihatin shadaqah. Setiap tasbih yang kita baca sedekah. Sekurang-kurang sedekah terhadap diri kita. Wa kullu tahlilatin shadaqah. Setiap tahlil la ilaha illallah sedekah. Ya. Wa kullu tahmidatin shadaqah. Setiap tahmid alhamdulillah sedekah. Wa amrun bil ma'ruf sedekah. Kita menggalakkan kerja-kerja yang baik ini adalah sedekah. Wa nahyun 'anil munkar sedekah. Mencegah kemungkaran sedekah. Ya, kalau kita tak dapat bersedekah, hatta menjaga, ya, akhlak buruk kita terhadap orang lain, sedekah. Satu amalan yang sangat baik, ya. Sehingga Nabi kata, la tahqiranna minal ma'rufi syai'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq ay biwajhin talqin. Jangan memandang hina, memandang enteng, memandang remeh, memandang sedikit pahalanya perkara-perkara ma'ruf walaupun sedikit. Hatta walaupun engkau menjumpai saudaramu bersemuka dengan muka yang ceria, muka yang senyum, muka yang berseri, muka yang menggembirakan,
itu sudah memadai sedekah. Belum lagi kita belanja makan dia, belum lagi sediakan nasi lemaknya dan sebagainya, ya. Belum lagi kita tolong dia, bantu dia, ya. Maknanya peluang-peluang tadi, jalan-jalan menuju surga banyak sangat disediakan Allah Ta'ala, ya. Satu contoh misalnya, dalam satu hadis Rasulullah SAW, kita melihat hanya perkara yang kecil saja yang begitu menggembirakan, karena Allah sangat suka amalan-amalan seperti tadi itu. Rasulullah SAW menceritakan ketika dia diperlihatkan surga Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, dalam satu hadisnya, apa kata beliau? Laqad ra'aitu rajulan yataqallabu fil jannati fi syajaratin qata'aha min zahri at-tariq kanat tu'dhil muslimin. Aku telah melihat ada seorang lelaki yang mondar-mandir, senang-lenang, ya, berkuban dengan nikmat dalam surga Allah Ta'ala, hanya karena sedikit saja dibuatnya. Yaitu pernah suatu ketika dia memotong pokok yang tumbang di tengah jalan, diketepikannya tadi, ada mengatakan hanya ranting-rantingnya saja, supaya jangan mengganggu orang-orang Islam yang lalu di situ, ya. Apa dia kata? Wallahi la unahhiyanna hada 'anil muslimin la yu'dhihi fa adkhilal jannah. Demi Allah, aku akan ketepikan, jauhkannya ini, ya, perkara-perkara boleh menghalang orang lalu-lalang ini, supaya jangan diganggu, menyakiti mereka, ya. Lalu dengan perbuatan yang sedikit tadi, fa syakarallahu lahu, maka Allah mensyukuri kerjanya. Allah mensyukuri maknanya, Allah sangat memuji perbuatan amalan yang sedikit tadi dengan membalasnya dengan balasan yang begitu besar. Apa dia? Faghafara lahu, maka dia ampuni dosa-dosanya tadi, wa audkhilal jannah, kemudian dimasukkan dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hanya dengan tangkai-tangkai kayu, batang kayu yang terlentang di jalan dibuang tadi, supaya tidak mengganggu orang-orang lain. Maka sebagian ulama mengatakan itu gangguan secara hisiah nyata, apatah lagi gangguan yang secara maknawi. Kita tidak mau mengganggu orang kita dengan akhlak yang buruk, kita tidak mengganggu dengan orang dengan macam-macam gangguan, ya, ada kepada orang kita, menzalimi, mengumpat dan sebagainya. Itu lagi lebih utama gangguan yang patut kita bersihkan semuanya tadi, ya. Satu contoh lagi, begitu banyaknya jalan-jalan kebaikan untuk mengisi sisa-sisa hidup kita ini, ya. Dalam satu hadis, ya, berkenaan dengan Nabi pernah berkata kepada sahabat, ala adullukum ala ma yamhullahu bihil khataya wa yarfa'u bihi darajat. Hai, maukah aku tunjukkan kamu semua perkara yang boleh disebabkan Allah dapat menghapuskan dosa-dosa kamu dan mengangkat derajat kamu dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qalu bala ya Rasulullah, mereka kata, ya benar, kami nak tahu apa dia ya Rasulullah. Nabi mengatakan, isbabul wudu'i 'alal makarih wa kasratul khuta ilal masajid wa intizarus sholati ba'da shalah fadzalikumur ribat. Di antara perkara tersebut, hendaklah menyempurnakan air wudu pada waktu-waktu yang mana kita tak suka, sejuk sangat dan sebagainya. Tambah lagi kononnya air tak banyak, dicatu air sekarang ini, ya, tapi disempurnakan wudunya, ya. Menyempurnakan wudu bukan perkara senang, ada cincai saja, ya. Sehingga suatu ketika Rasulullah SAW dia sembahyang, selepas baca Fatihah dia baca surah Ar-Rum sampai terdiam Rasulullah SAW. Diulang lupa, diulang tak boleh sambung. Rupanya ada gangguan.
Selepas sembahyang, dia tanya, ada di kalangan kaum jemaah belakang tadi yang tidak sempurna wudunya ketika berwudu, sehingga aku hampir-hampir dicabut hafalan aku dalam sembahyang. Apa begitu Rasulullah? Hubungan seorang imam dengan makmum, kasyafnya tadi itu kelebihan Nabi. Maka sesiapa yang berwudu di kalangan kamu, sempurnakanlah betul-betul wudunya tadi itu, karena ada kaitannya semua. Imam kita dalam macam itu, ya, biasa makmum lah, sedap bacaan imam, kita pun rasa khusyuk sikit. Tapi Rasulullah SAW dia tahu yang tak sempurna ibadahnya belakangnya tadi itu di antara kelebihannya tadi, ya. Jadi menyempurnakan wudhu tadi, lalu menuju ke masjid, itu sudah membawa pengampunan tadi. Wa kasratul khuta ila masajid, membanyakkan langkah-langkah ke masjid. Bukan pergi saja, pergi balik. Satu langkah menggugurkan dosa, satu langkah untuk tambah kebaikan, diangkat derajat Allah Subhanahu wa taala sampai balik. Ya. Wa intizarus salati ba'da salat. Begitu juga menunggu salat ke salat berikutnya, itu menggugurkan dosa semua. Lepas maghrib kita tunggu sampai isya. Apatah lagi ada tazkirah, lagi bertambah lagi, tambah nilai tadi itu. Tunggu selama mana dalam ibadah. Tidak ada yang menyebabkan kita menunggu, melainkan memang untuk ibadah. Bukan setakat menunggu kawan saja, tapi untuk ibadah. Ya, menunggu solat adalah ibadah, menggugurkan dosa tadi. Sampai malaikat mendoakan, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. Ya Allah, ampunilah hamba yang senantiasa menunggu ini, dan rahmatilah ya Allah, kasihanilah ya Allah. Didoakan oleh malaikat sampailah waktu masuk waktu berikutnya. Lalu Nabi mengatakan, fadzalikumur ribat. Berwudu tadi, melangkah ke masjid banyak, menunggu solat, ibarat seperti jihad. Memang jihad, ya, berjihad melawan nafsu kita, ya, nak melakukan kerja-kerja bukan senang, ya, memaksa diri tadi. Ya, ribat itu macam orang yang sentiasa berjaga-jaga di sempatan di sana untuk mengawasi musuh, sentiasa bersedia berjihad dalam fisabilillah. Dan menghadapi nafsu amarah perlu jihad yang begitu, ya. Jadi tentang langkah-langkah ke masjid ini, ya, sehingga dijelaskan juga ada daripada sahabat Nabi, ya, daripada Banu Salamah, ya, satu keturunan satu kaum Banu Salimah, ya. Pada asalnya dia nak bercadang, nak buat rumah dekat masjid Nabi ketika Nabawi, kena terlampau jauh. Walaupun jauh selama ini dia tak ketinggalan berjemaah, ya. Jadi apabila hendak berpindah tempat tadi ke dekat masjid, berdekat dengan masjid, berita itu sampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi tanya, innahu qad balagani annakum turiduna an tantaqilu qurbal masjid. Bahwa telah sampai berita kepada aku, kamu ni kaum ini hendak berpindah ke dekat masjid. Kalau na'am ya Rasul, benar ya Rasul, kami memang bercadang begitu ya Rasul. Auratna zalik. Nabi kata apa dia? Bani Salamah, diyarakum tuktab asarukum, diyarakum tuktab asarukum. Diulang-ulang, hai Bani Salamah, hai Bani Salimah, hai ilzamu diyarakum, kekalkanlah, tinggallah kamu situ, jangan ubah-ubah tempat tinggalkan, ya, tetapkanlah rumah kediaman kamu situ. Niscaya kamu akan dituliskan, dicetakkan bekas langkah-langkah kaki kamu ke masjid. Bukankah kamu suka banyak digugurkan dosa-dosa kamu? Selangkah dosa digugurkan, satu lagi dia diberikan, digantikan kebaikan, diangkat derajat insyaallah taala.
pergi balik. Ya. Apa dia kata? Sejak itu tidak bercadang lagi nak berpindah rumah tadi. Ya. Tujuannya tadi supaya jangan ketinggalan jemaah ya dan sebagainya. Padahal selama ini jauh tempatnya, lagi lebih awal sampai dengan orang dekat masjid. Kadang-kadang orang sebelah masjid pun tak sampai ke masjid. Jadi Nabi dia nampak sahabatnya tadi ini begitu kuat imannya, dia tak bagi cam langsung. Ya. Tak, ya. Karena dia boleh buat. Seperti mana Abdullah bin Maktum misalnya, walaupun seorang buta, ya, begitu rajin, sampai suatu ketika nak bagi alasan kepada Nabi supaya dibenarkan kalau boleh sekali-sekali sembahyang di rumah sajalah. Ya, Nabi tak bagi. Sampai 6 kali jumpa dengan Rasulullah dengan alasan yang berlainan. Nabi menjawab, hal tasma'un nida, engkau dengar panggilan salat? Hal tasma'u hayya 'alas salat, dengar tak panggilan hayya 'alas salat? Dia kata iya. Tak ada jalan bagi engkau meninggalkan sembahyang berjamaah. Ya, sehingga satu hadis mengatakan, la salata li jaril masjid illa fil masjid. Tidak ada sembahyang sempurna yang berjiran dengan masjid melainkan masjidlah tempatnya. Ya Rasulullah, aku ini orang buta, tak ada siapa yang menuntun bagi aku. Ya, Nabi kata, engkau dengar dengar azan, datang. Datanglah ya Rasulullah. Di perjalanan banyak pokok-pokok sampai tarantu kepala aku dan sebagainya, benjol dan sebagainya. Ya, dia kata engkau dengar, hayya asal dengar, tak ada jalan, pergi semua. Ya Rasulullah, banyak binatang buas. Ya, engkau pergi. Akhir sekali, ya Rasulullah, aku sudah tua ya Rasulullah. Ya, tulang-tulangku tak secekap masa dulu. Ya, Nabi kata, engkau tetap pergi berjamaah. Begitulah, karena Nabi sayangkan sahabatnya tadi, umatnya tadi, karena dia tahu boleh buat perkara tadi itu. Ya. Itu diantaranya tadi. Kemudian satu contoh lagi, ya, begitu banyaknya kerja kebaikan boleh kita buat. Ya. Ya. Berpandukan dengan hadis Rasulullah SAW supaya tidak lari dari kisahnya. Ya. Yaitu Nabi pernah menyatakan, yusbih ala kulli sulama min ahadikum sadaqah. Pada setiap pagi sepatutnya pada setiap persendian, ruas persendian tulang-tulang kamu ini ada sedekah di situ, imbalan dia. Ya, di mana setiap manusia Allah ciptakan tadi yang sempurna kejadiannya 360 persendian, daripada yang halus, yang kecil, yang besar, yang kasar, ya, sampai lutut, ke siku dan sebagainya. Ya, itu satu nikmat besar. Kalau terjem satu saja, masya Allah. Ya, susah nak sujud puncak unta saya. Ya, itu sudah sampai masanya. Jangan tuan-tuan terus mengetahui orang sunnah, itu sudah sampai masanya. Ya, jadi sepatutnya setiap pagi ini hendak bersedekah sebanyak 360 ruas tadi itu, 360 sedekah. Apa kata Nabi? Bersedekah bukan bermakna mesti dengan harta benda. Ya, kullu tasbihatin sedekah, setiap bacaan tasbih sedekah. Wa kullu tahmidatin sedekah, setiap tahmid alhamdulillah sedekah. Tahlil sedekah, takbir sedekah. Ya. Memerintahkan perkara yang baik sedekah, mencegah perkara yang munkar sedekah. Kalau susah sangat bersedekah, Nabi satu bagi amalan yang senang. Wa yujzi'u min dzalika raka'atan yarka'uhuma min ad-duha. Memadai, merangkumi 360 sedekah tadi itu dengan menunaikan 2 rakaat sembahyang duha. Apa kena mengena dengan sembahyang 2 rakaat tadi? Semua ruas-ruas persendian kita bergerak, kita gunakan menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Jadi dalam hadis ini
jelaskan situ, selain daripada tanda mensyukuri tadi nikmat Allah tadi, kita selamat, tak sakit, ya, maka hendaklah kita mengambil berat tentang sedekah walaupun bukan perintah wajib tadi. Dia kata laisa wajiban haqiqiyyan, ya, bukan wajib yang sebenar, tetapi sepatutnya, ya, kita mewajibkan diri kita bersedekah untuk tanda syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, ya. Dengan adanya disebut sembahyang duha tadi sini, maka termaktublah bahwa ada dalil kita sangat-sangat digalakkan sekurang-kurang 2 rakaat sunat duha sebagai tanda syukur. Dan itu salah satu diberi nama salatul awabin, sembahyang orang banyak bertaubat kepada Allah, seperti mana sembahyang antara Isya dengan Maghrib, ya, salatul awabin. Karena hanya orang yang awabin saja yang mengambil berat sentiasa sembahyang tadi itu, ya. Jadi maka kita tahu bahwa sunat duha kalau dari segi fikahnya, maka bermulalah daripada irtifa'us syams qadar rumhin, apabila sudah mula terangkat tadi matahari kadar sepenggalah gitu, ya, setombak. Kalau kira masa hawalai ruba' ila thuluthi sa'ah, lebih kurang suku 15 minit ataupun 20 minit mula terbitnya matahari, maka boleh masuk waktu duha dan isyraq. Ini saya nak jelaskan sikit. Banyak orang yang sembahyang sunat isyraq pada waktu yang haram, ya, asal syuruk saja. Syuruk itu mula keluar matahari, itu waktu yang dilarang kita sembahyang, kerana menyerupai penyembah matahari berhala tadi itu, ya. Jadi kata biarkan naik sepenggalah tadi itu, maknanya masuk waktu duha. Karena Ibnu Abbas sendiri, apa dia kata, al-isyraq huwa duha. Bagi dia isyraq itu adalah duha itu sendiri, ya. Tapi ulama kita kata memang ada isyraq, memang ada, ya. Yang penting masuk duha, waktu duha, asma isyraq baru boleh. Ada orang tengok syuruk, oh, jam 7, gelap lagi tu, ya, oh, sembahyang terus diiringi matahari. Bukan tempatnya itu. Biarkan dulu isyraq, mana mengiringi, naik dulu, barulah kita sembahyang duha isyraq atau sembahyang duha. Itu pun ditafsirkan oleh sahabat Ali sendiri dan juga Ummu Hani. Mungkin 2 rakaat yang mula-mula Nabi dikatakan isyraq oleh sebahagian ulama kita, kerana Nabi buat 2 kali sembahyang duha itu. Mula-mula tadi irtifa' tadi sikit, dia sembahyang 2 rakaat, kata Ummu Hani. Apabila sudah meninggi matahari sikit, lebih kurang 1/4 siang tadi, mana lebih kurang 9-10 gitu, ya, dia kata waktu kepanasannya kaki anak unta yang berlahir itu dengan padang pasir tadi yang panas, dia tak tahan situ, dia terus mencari perlindungan di bawah ibu dia. Itulah waktu yang paling afdal sembahyang duha, ya. Jadi Nabi sembahyang lagi situ, ya. Sayyidina Ali mengatakan Nabi sembahyang lagi kadang 4 rakaat. Tapi yang jelas yang menentukan 8 rakaat adalah Ummu Hani melihat Rasulullah SAW. Dia kata tak lebih daripada itu yang saya melihat Rasulullah sembahyang duhanya tadi itu, ya. Jadi sehinggalah menjelang zawal, dia kata lebih kurang tadi 20 minit ke sebelum masuk waktu zuhur, boleh lagi rupanya, ya. Sebelum tengah hari tadi boleh lagi, sebelum tengah hari betul-betul boleh lagi sembahyang duha tadi itu, ya. Begitulah peluang yang dibagi kita banyak untuk menambah kebaikannya. Dia kata salatul awabin, dalam hadis Nabi, salatul awabin hina tarmadul fiswal. Salat awabin, yakni duha ini ketika kepanasan, ya. Ramad itu namanya pasir-pasir yang membara panasnya tadi, memanaskan kaki anak unta al-fisal yang baru
berhenti menyusu dari ibunya tadi itu, ya, Saleh. Jadi ketika itu kena panasnya tadi, terus cari perlindungan tadi. Itulah waktu yang terbaik katanya, rakaat duha, ya. Dan inna ta'khir rakaat duha ila akhir waqt afdal min taqdimih. Dia kata kita melambatkan sedikit 2 rakaat duha tadi lebih baik daripada terlampau awal. Ya. Walaupun yang awal tadi kita nak kerja boleh, ya. Tapi dia kata afdalnya tadi, tapi yang paling afdal ambil dua-dua lah, ya. Mula-mula, ya, buat nanti nak panaskan badan ini buat lagi, ya. So itu dia kata, karena Nabi sallallahu alaihi wasallam yastahibbu, ya, ayu akhir salat ad-duha ila akhir waqt, ya, illa ma'al masyaqqah. Ada Nabi sangat suka, ya, artinya disunatkan mentakhirkan, ya, menangguhkan sedikit sembahyang doa tadi ke akhirnya tadi, kecuali dalam keadaan ada hal yang menghalangi masyaqqah dan seterusnya, ya. Jadi kesimpulannya dalam hadis tadi bahwa abwab turukil khair, pintu-pintu membanyakkan jalan-jalan kebaikan banyak betul, ya, disediakan Allah untuk hambanya yang soleh tadi, untuk semuanya menuju ke arah syurga Allah Subhanahu wa taala, ya. Dan setiap kebaikan dibuat tadi karena niat yang baik digandakan lagi. Fa innal hasanata bi asyrati amsalha, kali 10 kali ganda pahalanya. Bahkan kadang-kadang dilipat gandakan, ya, sampailah ke 700 kali ganda, bahkan lebih daripada itu, ya. Itu satu contoh yang lain, ya. Kemudian saya bagi contoh lagi kasratul khair yang seterusnya, ya. Yaitu yang biasa kita dengar perkara yang sedikit tetapi karena itu yang paling disukai Allah, maka dilipat gandakan pahalanya, ya. Satu contoh misalnya, ini hadis yang masyhur kita dengar. Dalam kisahnya sementara ada seorang lelaki yang bitariqin, ya, dia berjalan dalam perjalanannya dalam keadaan kepanasan, dalam keadaan kehausan. Tiba-tiba dalam perjalanannya tadi, tengah-tengah perjalanan pasir tadi, dijumpai ada sebuah perigi. Fanazala fiha fasyariba, turun minum. Dia tak ada dia turun sendiri, tidak ada timba. Apabila dia keluar daripada perigi tadi, summa kharaja fa idza kalbun yalhathu ya'kulu sara min al-'atash. Tiba-tiba dijumpai seekor anjing, ya, berpusing-pusing dekat perigi tadi itu, menjilat-jilat, ya, pasir ada basahan situ karena terlampau hausnya. Jadi berpikir lelaki tadi, apa dia kata? Laqad balagha hadzal qalbu min al-'atash mithla alladhi kana qad balagha minni. Tentu anjing ini telah merasa kehausan seperti mana aku rasa juga. Sampai begitu perasaannya, ya. Ini kepada binatang, ya. Kalau manusia memanglah Nabi mengatakan la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tidaklah sempurna iman seseorang kamu sehingga mengasihi saudaranya seperti mana dia kasih terhadap dirinya sendiri. Ini kepada anjing. Akhirnya dia ambil keputusan turun balik semula dalam perigi tadi itu. Fanazal al-bi'r famala khuffahu ma'an thumma amsakahu bifihi. Yang anehnya pula itu tidak ada timba, ya, tidak ada ya. Jadi kasutnya tadi, khufnya tadi itu diisi dengan air itu, kemudian digigitnya naik memanjat di perigi tadi, ya, tidak menyelamatkan tadi anjing yang kehausan tadi. Hatta raqiya fasaqal kalba. Akhirnya dia naik daripada perigi tadi, terus dibagi minum anjing tadi. Apabila anjing tadi minum, fasyaqarallahu lahu faghafara, ya. Dengan
amal yang sedikit tadi karena ikhlasnya karena Allah. Allah mensyukuri, maknanya Allah menerima amal yang sedikit tadi dengan memberikan imbalan yang sangat besar. Apa dia? Keampunan dosa-dosanya. Lalu sahabat kata, ya Rasulullah, inna lana min fil bahaim ajran. Adakah kita dapat pahala juga pasal menolong binatang saja Rasulullah? Qala na'am ya. Fi kulli kabidin ratbatin ajrun. Pada setiap benda yang bernyawa, maknanya mempunyai hati yang masih basah, maknanya masih hidup lagi, ya, makhluk yang masih hidup lagi, kalau kita bagi, ya, sedekah, bantuan, menolong dia, dapat pahala di sisi Allah, ya, pahala, ya. Jadi perkataan tadi, fasyakarallahu lahu faghafarahu fa'adkhalahu jannah, dalam satu riwayat Imam Bukhari. Maka dengan amal yang sedikit tadi, Allah menerima tadi, ya, dengan apa namanya, berbuat baik, ihsan kepada hewan tadi yang kita panggil kal, anjing itu, biasa kita menganggap hina dan sebagainya, ya. Apatah lagi kalau kita menolong manusia, orang saleh pula itu, ya, maka sangat-sangat digalakkan, ya. Kalau tadi anjing itu malah termasuk sebagian disunatkan kita membunuhnya kalau dia termasuk anjing gila, ya, anjing yang menyerupai syaitan, kata Rasul, yang hitam itu kesukaan syaitan, tapi dia pula menolongnya, ya, maka Allah mensyukuri perbuatannya tadi. Nah, sebaliknya pula, kalau kita melakukan kerja walaupun sedikit tapi perkara yang dibenci Allah Ta'ala, maka sebenarnya kebencian tadi dengan kerja yang sedikit maka diganjar dengan neraka. Seperti dalam hadis juga, seorang perempuan diikat kucing tadi itu, tak dibagi makan sampai mati kelaparan, ya, maka dengan perbuatan tadi, satu perbuatan yang zalim sangat, maka Allah sangat murka kepada hambanya tadi ini, maka dimasukkan dalam neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Kemudian yang terakhir, saya bagi contoh bahwa turukul khair, jalan-jalan kebajikan tadi banyak sangat, ya. Satu contoh misalnya hadis yang pendek, Nabi bersabda, "Uridat alayya a'malu ummati hasanuha wa sayyi'uha, fawajadtu fi mahasini a'maliha al-adha yumatu 'anit tariq. Wajadtu fi masawi'i al-amaliha an-nukha'ah takunu fil masjid la tudfa." Rawahu Muslim. Telah didedahkan kepadaku, telah ditunjukkan kepadaku amalan-amalan umatku baik dan buruknya, dan aku menjumpai di antara amalan yang baik dilakukan umatku, yaitu membuang kotoran-kotoran ataupun perkara yang boleh mengganggu orang-orang yang lalu di jalan tadi, ya, membuang paku, membuang kulit, ya, tembikar, mangga dan sebagainya yang boleh menyebabkan orang naik motor jatuh ke, ya, kereta tayarnya boleh pancit dan sebagainya, ya, ataupun apa-apa situ, ya, menutupi longgang-longgang yang boleh, ya, memerciki orang yang lalu, ya, sampai itu yumatu anit tariq, yang dipungut tadi untuk dibuang dari jalan tadi. Dan aku juga menjumpai di antara yang terburuk amalan umatku, seperti mana seorang yang buang kahar dalam masjid tak ditutupi pula, ya, di zaman Rasulullah itu bukan lantai macam kita dengan pasir dan batu kerikil saja, ya, maka dengan mana kempen kebersihan lah, ya, buanglah tadi yang najis ataupun kekotoran tadi itu, maka itu satu perbuatan yang sangat disukai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga dalam hadis lain mengatakan bahwa amalan-amalan yang telah disyariatkan Allah, al-iman, maknanya perkara yang disyariatkan Allah Ta'ala, ya, lebih kurang berapa, ada mengatakan 70 atau 60 lebih syu'bah bahagiannya, ya, perkataan bid'ah, ya, 3 sampai 9, ya.
ada mengatakan 79, ada mengatakan 69. Yang paling tinggi sekali kedudukannya kalimat la ilaha illallah, ya, kalimat tauhid. Yang paling rendah sekali adanaha imatatul adza anit thariq, membuangkan kekotoran-kekotoran tadi itu, ya. Maknanya kalau benda-benda macam itu pun tak kita boleh buat alamat tidak ada iman lah seseorang tadi itu. Lalu diulas oleh sebagian ulama kita supaya digabungkan tadi itu. Apa dia kata? Sepatutnya kalau kita melakukan amalan yang sekecil tadi itu, membuang kotoran daripada jalanan tadi itu, nah kita menambah nilai tadi amal itu, bacalah la ilaha illallah. Mana dirangkumi semua, ambilan teratas dengan yang bawah, ya, buang kotoran la ilaha illallah, ya. Maka dia kata, maka dihimpunlah segala kesempurnaan keimanan tadi itu, karena adanya kalimat tauhid digabungkan dengan perbuatan-perbuatan dan ucapan-ucapan tadi. Apabila sudah berhimpun tadi ucapan tadi, ya, dengan perbuatan di dalam hati seorang hamba tadi, dengan lidahnya, dengan perbuatannya, wa kana dzalika akmal, itulah perbuatan yang sangat sempurna, ya. Itu diantaranya ini, ya. Ya, jadi dia kata, aku melihat amalan yang buruk di antara umatku, an-nukha'ah fil masjid, ya, dengan balgamnya tadi, dengan kahaknya di masjid, tetapi dia tidak dibuangnya, ya. Jumpa tercecak, ya, kita buang sendiri dapat pahala. Kalau kita suruh sia-sia dapat pahala, ya. Ya, kita buang sendiri, ya, misalnya. Itu pun satu cara tawadhu, merendah diri, kita mendidik diri kita, ya, supaya rasa sombong, rasa besar itu dapat kita atasi diri kita. Saya teringat tuan-tuan, dia dalam sejarahnya Syekh Sya'rawi Al-Mutawalli, seorang ulama besar, dianggap peringkat wali di Mesir, yang kita selalu tengok dia punya video. Apabila disanjung sangat dalam satu syarahannya, dia merasa bangga, gitu hebat. Terus dia buat kafarahnya sendiri, pergi cuci tandas di Masjid Al-Azhar itu, dia gosok betul-betul, ya, untuk membuang tadi rasa bangganya tadi disanjung tadi itu, ya, untuk menghukum dirinya. Jadi apabila jumpai tuan syaitan begitu, orang tahu ada rasa riak sikit, rasa ujub dalam dirinya, dibuang tadi itu. Itu cara dia mendidik diri sendiri. Ya, bukan orang lain mendidik kita, tapi kita semua, ya, dengan menolong, membantu, ya, pembantu kita, orang gaji kita misalnya, dengan orang rumah dan sebagainya, bukan dibebankan. Semua itu satu di antara memberikan, ya, didikan terhadap diri kita sendiri, ya. Sehingga dalam Islam sendiri dia memaksa kita mendahului orang lain memberi salam, assalamualaikum. Itu satu cara untuk tawadhu. Dikatakan orang yang membanggakan diri tadi, dia tidak akan menggunakan salam kepada orang lain, ya. Bahkan kadang-kadang kita bagi salam pun belum tentu dijawabnya, ya, iya saja, ya, salam, ya. Tapi kalau dia mampu bagi salam terus, ya, orang yang kenamaan, tak kenamaan, dan sebagainya, itu menunjukkan bahwa ada perasaan rendah diri dalam diri orang tadi. Itu harapan untuk namanya menjadi orang ikhlas dalam segala amal ibadah. Wallahu a'lam bishawab. Jadi itulah sedikit daripada, ya, kaifiat bagaimana kita mengisi sisa hidup kita, ya, yang menjelang akhir dalam umur kecederaan, ya, dan sebagainya, supaya kita tidak menyesali atas kecuaian kita selamat tadi, ya. Jadi, ya, bukan bermakna apabila kita sakit sudah tak ada peluang lagi, banyak lagi. Kalau tak dapat melakukan dengan tubuh badan siang, cukup dengan zikirnya, dengan lidahnya dan sebagainya, banyak lagi. Dengan buah pikiran kita, banyak, ya, yang kerja-kerja kebaikan tadi. Wallahu a'lam bishawab. Jadi itulah sedikit berkenaan dengan, ya, kita berkongsi berkenaan dengan amalan-amalan baik, ya, yang patut kita buat untuk mengisi sisa hidup kita, insyaallah. Hadanallahu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين، اللهم علمنا وفهمنا أسرار آياتك وحكمتك، اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقا بعد تفرقا معصوما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.